Welcome to Nagaland TV. Today we are here at Three Active Sculptors Workshop to meet the three young talented sculptors who chase their dreams with creativity and engage in crafting sculptures and painting. Let us go ahead to know more about their backgrounds in fine arts. Apni khan time dia karne bishi thanks. To apni khan la introduction hoile bi apni khan la journey to kina suru hoise, mokhan ke olop share kuri dibi. Hello, welcome. First, moi la naam tu Bode Shuru ase. Aro I'm from Pholami village, age 25. Aro mohan la team la naam tu Creatives ine ase. Hello, my name is Longsen Yuthe. Moi Pochury manu ase. Aro moi la age tu 25 ase. Hello, moi la naam tu Nivito Vitsu ase. Moi tu Viswema manu ase. Aro Angami tribe na. Aro moi la age tu 27 ase. To apni khan etu sculpture suru kuri kena kiman sal hoise? Mohan etu group form hua tu just last year before Hornbill, say in the month of August, mohan jaine coffee ine ekilo khabo koine khai thakise, and then, like, the idea just pop up na. Ena hoine mohan ena kurile kina ki ki idea share kurise, to tate ba, like, chalo koine na, mohan ena aste aste shuru hoine Hornbill khan te ena ki ki participate kurine ahala ase. To apni khan Hornbill te participate kura ekla ase na, state level hoile bi, national level hoile bi, etu sculpture exhibition khan participate kuri kena ase na nai? Hoi, mohan etia tak to Hornbill ekla nohoi ne, etu alag alag khan bi ase, group exhibition, enika competition khan te, etu National Youth Festival, North East Youth Festival, etu khan bi participate kurina ase, aro jiti bi jiti na ase. Apni khan ki la te jiti na ase na? Tai recently etu North East Youth Festival te moi first position paise sculpture making te na. Hoi. Apni khan alag, like, coming days te participate kuribole plan ase na nai? Mohan hoi, bhabna to ase, like, in the future, inia exhibition khan bi dangor hoisile to, mohan la team la naam dangor hoisile to, exhibition khan bi host kuribo, aro workshop khan bi na host kuribo, inia bhabna to ase, hoi. To apni khan olop share kuri dibi, apni khan la major projects khan beyond traditional sculptures khan na ki ki uthai na kuri na ja ase? Mohan to etia tak to fiber, wood aro cement etu khan hi focus kuri ase. Aro mostly mohan commissions hi loi ase etia tak to, and manu la commissions to mostly fiber te ba mangi ne ahela ase. Apni khan olop dikhai dibo, like, apni khan traditional sculptures banai na rakha laga thakise hoile to olop explain kuri na dikhai dibo. Acha, yate etu relief work ase, etu one of our first group work. Mohan team la na, etu last year banaise. Relief to low relief nishina te ase, aro medium to fiber te ase, aro etu la depiction to Angami aro Chakhesang la tribe pra main concept to tare pra paise, aro etu la to stone pulling la to, as far to my knowledge, notun, like, huge ceremony thakibole ase, nahoile bi notun bosti shuru hobole ase, new settlement inia time te, like, mota khan jaine jungle te jaine pathor, bhal pathor bisari ne ani ne monolith inia bosti te, kote bosti te banao, kote settle hobole ase, tare erect kuri diye inia. So, etu la concept pra mohan banai ne ase. Aro apart from etu mural, apart from that, etu bi mohan la one of our first work as a team na. Aro inia miniature figure to mohan around six to seven piece ase. Aro based on the, ki ko, our client na demands, our customers khan bi kure, aro inia same figure ase, hoile mohan yate Chakhesang Angami bi paint kurile paribo, aro Sema khan bi jabole paribo, inia Zeliang khan na, inia mohan customize paint kuri diye. Acha, apni khan etu traditional sculpture yate banai na rakha to, etu for one frame time kiman loi aro kiman deri etu banai na finishing te ahi jai? Etu la mural to mohan multiple kurise. So, we have three of this same work. So, mohan etu bana to more than 1 month to loise, hoi. From finishing to, start up to finishing na, more than 1 month loise. Besides traditional sculptures khan apni khan bana piche te, alak khan toh ki ki banai, apni khan olop dikhai dibi. Acha, apni khan yate dikhi ase, etu toh moikhan one of our first ki ko, client la work ase, moikhan etu Kohima manu ase. Sadly, tai toh muri jaise hoile, tai la bacha khan na first death anniversary la nam para tai la murti banai dise, ena hoine etu la toh fiber te ase, medium toh. To etu la bi more than 2 months toh lua ase, startup para finishing kura toh. Etu la process toh moikhan first clay para banaise, ena hoine POP para tai la mold loise, ena hoine mold toh sukhai dine, after some few days, aro casting fiber para kurina ase. Hoi. Etu toh moikhan la client, Kohima manu ase. Tai toh sadly murishe, hoile bi tai la bacha khan na, as a 1 year death anniversary, etu la nam para tai la portrait banai ne na, full figure banai ne. Etu complete kura toh kiman deri loise? Aro apni khan la yate materials chula toh ki ki ase, olop share kuri dibi na. Etu khotom kurile karne toh moikhan ene 2 months nishina toh loi ne ase. Etu bi same process hi ase. Clay para banai ne etu piche te moikhan POP para casting kuribo. Ena hoine casting hua, sorry, POP para mold lobo. Ena hoine mold loa piche te mold sukhai di ne, ena hoine moikhan convert kuri ne, fiber te convert kuri ne ase. Hoi. Moikhan la workshop location toh Lerie Chazu te ase, near dairy farm na, Kohima te hi ase. Aro kunba interested ase ena hoishile toh, you are warmly welcome here. Aro physically ahibole napari hoile bi, ene Facebook, Instagram tate bi pai jabo. Moikhan la team nam toh Three Actives ase. To ene jaine enia search kurile toh, oi, apni khan la order khan bi place kurile paribo. Moikhan toh medium toh fiber, cement aro wood etu khan mostly chue. To you are most welcome to order your place. Acha, apni khan dikhi ase, etu angel work, one of our first ase, etu bi commission work ase. Etu toh client khan para photo patha la ase, to etu eni copy work hi ase. So duita kam banaise, etu casting tu. So finish product tu ekta tu di dishe, aro etia ekta baji na ase, etia coloring mari na ase. Etu kuria tu more than 2 months tu lagise ekta banabole. Time tu olop tu extend kuri dishe, kile mane moikhan aro detailing bishi thakishe, aro etu polishing khan ki ki khan kuria tu na bishi time loishe. So, apni khan ena client, apni khan banai na client khan ke dia la upor te feedback hoile bi response khan kinaka ahi ase? So far etia tu moikhan feedback iman bhal pai ase. Client hobi aro ene se manu khan dikhe khan bi, like, supporters khan bi na bishi pai ase, like, social media khan te bi moikhan ke iman support di ase, to moikhan iman khushi kurine kam kuri ase. Etu moikhan ke iman motivate kuri ase. To ekla nohoine local papers khan, nohoile ene channels alak khan bi, like, ki ki ene moikhan ke approach kurine ahai ne moikhan ke motivate kuri diye. To moikhan iman khushi pai ne ene kam kuri ase etia tak to. To apni khan sculpture bana khan to price khan kinaka bika ase na? Moikhan etia tak to start up hi ase, so minimum charge kuribole try kuri ase, just budget cover kuribo parile na. Olop to struggle to kuri ase, hoile bi etia ena jai ase moikhan, hoi. To apni khan clients khan logo hoile bi etu sculptures khan price khan to kina bika ase, aro saman khan kote para ani na bona ase? Acha, moikhan etu pricing kura to etia start up hi ase. So minimum charge kuri kile mane moikhan customer ke bi khushi banabole aro bahar te compare kurishe koile alag artist khan na moikhan tahan la half price ene bi ho, like, kunba to hoile pare tak moikhan bi komti kuribole try kuri ase. Aro saman khan to yate napai, bahar te para order kurina ahe, to transportation ki ki khan bi ena charges bishi ahi jai, aro time bi bishi loi, etu karne time, money etu khan bi bishi loi jai. Apni khan ena suru kuri na ja la upor te apni khan la challenges hoile bi dukh pa laga eku thaki ase na nai? Etia to moikhan tinjon hi ase, manu bi komti ase, etu karne bishi dukh pai. Timing khan bi adjust kurile, aro kam bi kunba time te bishi ekelog te ahi jai, to etu to adjust kurile digdar ase. Aro physical labor from first to last, moikhan nijor hi kure, moikhan tinjon hi na. Aro moikhan ke modot kurile ena eku nai. Etu khan bi lo mon hoile bi, budget te bi nai. Etu karne moikhan etia tak struggle kuri ase hoile bi ena kurine ja ase. Aro space bi etu hi ase, chotu ase na. Etu karne dukh pai. Apni khan tinjon ena take up kurina sculpture workshop to bhal para ja ase. To etu la opor te young people hoile bi educated young man khan apni khan la message ki dibole mon ja ase? Okay, thank you. Etu through our experience, moikhan bi struggle kurina ahishe, aro decision loa bi aram thakia nai. Kile mane parents khan bi jane ase, moikhan to like say doctors, engineers, ene khan bi ahi jai na, like etu kuribo lage. To moikhan nijor decision lole iman dukh pai. Hoile bi apni khan tahan interest ase. Etia youngsters khan, ula khan, tahan interest ase koile, mon deba ulaishe koile, like, you don't need to fear. Etu aro koile to Nagaland te etia scope bishi bhal hoine ase, etia shuru hi ase, broad hobo scope tu na. Aro kobo mon ja tu tahan enia jabo mon ase, hoile idea eku nai, enia kiba kibi hoise koile, etia artist khan bi olop tu hoine ase, etu karne like approach kuri, kun kun hoile approach kuribo paribo, tahan ke approach kuri, nahoile moikhan ke bi ahibo paribo, enia hoine moikhan guidance olop hoile ki ase etu koi dibo. Moikhan etia hunia nishina three young talented artist khan, takhan government job ekla norokhi kena, takhan la innovation hoile bi, takhan la creativities khan uthai kena kam kuri jai dikhi pai luishe. Etu nishina developmental news khan ani thakibo, sai thakibi NLTV, moi reporters with my video journalist Apung from Kohima. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.